Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү барыс биэриигэ биһиги Чинэкэ нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Ол курдук манна сэттэ оҕолоох дьиэ кэргэн амарах аҕата Александр Михайлов Самозанятай буолан, бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгын олоххо киллэрэн, дьиэ кэргэнигэр эбии дохуот киллэрэрин туһунан сырдатыахпыт. Александр Михайлов сүөһү төбөтүн ахсаанын элбэтэргэ, хаһаайыстыбаны кэҥэтэргэ, салгыы сайыннарарга сыал-сорук туруорунан быйылгы кыстыкка этэҥҥэ киирдэ. Кини дьиэ кэргэнинээн урукку өттүгэр сайын устата илиинэн оттуур эбит буоллахтарына, билигин сынньалаҥ. Ол курдук, икки сыллааҕыта элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн тыраахтар ылыытыгар социальнай хантыраак баттаспыт, быйыл кэлэн оту бириэстиир тэрил ылан кылгас кэм иһигэр хаһаайыстыбаларыгар кыстыыр отторун бэлэмнээбиттэр. Онтон 20 сыллааҕы тутуу эргэ хотоҥҥо быйыл алта ыанньыгы кытта тарбыйахтар бары тэҥинэн кыстыахтара. Хотон эргэ кыараҕас, ол да буоллар тып-тап курдук көрүү-истии үчүгэй буолан сэнэхтик турар. Ити курдук Александр Михайлов хотон муҥунан хороҕор муостааҕы тутан өбүгэ төрүт дьарыгын салгыыр. Дьону эмиэ сүөһүлээхтэр бэйэм эмиэ оттон ону батан сүөһүлээхпин билигин эттигэннэрин ахтаахпын. Ону ол иллэрэ иллэрэ 25 сыллаахха соцконтракка киирсэммин ол трактор ылынабын диэн киирсибитим. Онно одобри гынаннар ол биэртэрэ поддержкалааннар. Бу оппор, оппор ини ырҕатар этим, тиэхиньикэтэ суох буолан, аҥаардас илииннэн эрэ оттуур буоламмын. Ону хата тиэхиньикаланаммын ити быйыл бэйэм пресс-подборщик ылынным, хаҥа пресс-подборщик ылынаммын бу кыстыыр оппун булуннум этэҥҥэ. Тиэнэр этим, УАЗик, УАЗигынан хайыны быһа кыстыыр оппун тиэнэ ааһар этим. Оттон билигин бу барыта урулуоннаан, а үүппүтүн эринэ сатабыт, эринэммит, оттон арыылаан хаһааныахтаахпыт. Бэйэбитигэр. Билигин ол арыы тыын ыараан. А быйыл идэһэ аҕыйах эбиниэм диэммит, сүөһэ эбиниэм диэммин. Үс идэһэни туттуохтаахпын. Уонна убаһа ииттиэхтээхпин эбии эмиэ. Аҕыйах ылгылаахпын. Аныгылыы туппут киһи диэн. Бу хайа муун хаахыбаан былыргылыы хин киһини хылатара. Аныгылыы тыһыбаммак гына улахан оҕус хотон туттубут киһи. Чэ, Александр, бастаан бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кылгастык кэпсээ. Биһи дьиэ кэргэн 2002 сыллаахха ыал буолбуппут. Кэргэним Бүлүү кыыһа этэ. Онтон манна ыал буолан манна тахсан олохсуйбута. Бэйэбит оттон ол ыал буолаат оҕоломмуппут, улахаммыт кыыс билигин мед ээ туох Дьокуускайдааҕы медколледж бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускайга баар үлэлии сылдьар. Онно олорор. Оттон улахан уолбут Бүлүүгэ баар. Бүлүүгэ эмиэ үлэлии сылдьар. Уонна ити биэс манна биэс оҕолук бааллар. Маннааҕы оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаллар. Кырабыт детсад оҕото. Түөрдүгэр сылдьар. Билигин эн баһаарка тэрилтэтигэр үлэлиир эбиккин дии. Ону хас сыллаахтан киирбиккиний уонна бу ол сүрүн үлэҥ таһынан бу дьарыктаргын хайдах дьүөрэлиигиний? Хас манна бу нэһилиэккэ 2009 сыллаахха баһаарынай чаас тэриллибитэ. Аҕыйах ахсааннаах. Онно мин 2011 сылга кииртим. Быйыл 15 сылым. Онно парынан үлэлии кииртим. Күн бүгүнүгэр ылаттан онтукпар үлэлии сылдьабын. Ата ити атын дьарыктарым диэн Ин отто быыс биһиэнэ били туох бу симиэнэ буолан быыс көстөр. Хата үчүгэй курдук онно-манна барбакка иһин бэйэм нэһилиэгим иһигэр баар буоллаҕым куруук. Бу манна дьарыгырарга үчүгэй. Ата ити сүөһүбүтүн, дьиэбитин оттон кэргэним иин хайыыр көрөн үлэм үлэм күнүгэр иин кинилэр көрөллөр, ити оҕолор эмиэ көрөллөр сүөһүлэри. Аһатан иһэтэн атаак атын өрөбүллэрбэр оттон бэйэм ыһдьыам сүөһүлэрбин. Кэргэним ити манна Бүлүүтээҕи сыһырбыга терапевтическай отделениеҕа Эстэрэлии сылдьар. Быйыл эмиэ үөрэҕин бүтэрэн кэлтэ. Онно киирэн үлэлии сылдьар пока. Ото бу самозанятай диэн кэлин сайыннаҕай дии. Ону эн хантан билбиккиний? Уонна хаһааҥҥыттан киирбиккиний? Мин туох 2012 сыллаахха ылаат соцконтракт ылбытым. Ол кэнниттэн ити ким бу иллэрээ сыл эмиэ туох тыраахтар ылынарбар диэн эмиэ соцконтракка киирсибитим. Онно ол соцконтракка кыайаммын эмиэ 500 тыһыынча биэртэрэ. Онно ити эргэ туох ылыммытым МТЗ тыраахтар. Ыламмын онно туохтаах этэ били условия курдук диэби курдук туох самозанятай буолаҕыт диэннэҕит. Онно сразу самозанятай буолтум. Онтукпун оттоһо дьэ пока самозанятайынан. Ити тыраахтарбынан бэйэбэр оттуубун, ити аймахтарбар иһин көмөлөһөбүн. Чэ, Александр, бу билигин эн гаражкар кэлэн турабыт. Манна эн туох массыына көннөрүүтүнэн, рихтовкатынан дьарыгырар эбиккин дии. Чэ, хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыный бу дьыаланнан дьарыктаныыны? А бу дьыаланы Дьэ где-то 2008-ка быһыылаах. Табаарыстарбар көннөрөр этим. Табаарыстарым көрдөһөннөр, көннөртөрөллөр этэ. Онтон дьарыгырбыт киһи диэммин 2012 дуу быһылааты соцконтракка кыттыбытым. Соцконтраккыттан онно кыттаммын 120 тыһыынча биэртэрэ. Именно бу Ирактопка направлениетынан диэн оборудованиеларга. Онтукпунан бу инструмент ылаттаабытым, компрессор ылынаммын. Дьэ онтон күүскэ иһин дьарыгыртым. Иһин хакаастар киирэллэр. То барытын көннөрөн, кырааскалаан таһаарабын. Таҥарааһым кыараҕас соҕус да буоллар, сороҕор кырааскалаары гыннахпына, объемнай кырааска буоллаҕына, барытын кырааскалатар буоллахтарына, табаарыстарбын кэпсэтэн улахан гарааска бараммын ыстарааччыппын. А так основной көннөрүүтүн бу гаражпар көннөр. Барытын ол шпаклевкалаан хайаан, покраскаҕа бэлэмнээн бараммын таһаарааччыппын. Оттон техника баарын тухары акаас баар. Ото холобура бу туох этэй? Араас массыына кэлэр буоллаа дии акааска. Араас. Холобура бу биһи көрөн турар УАЗикпыт төһө бириэмэни ыларый? А бу отечественнай автопром кэнэ тимирэ кытаанах. Ол уһун хин уустук оҕус. Иномаркалар ити тимирдэрэ хымнаҕас буолан көнөллөрө худургу оҕус. Уонна ити иномаркаларга ити бампер, пластик бамперга дьэ элбэх туох диир хакаас. Ол бампердары паайкалаан хайаан эмиэ маннык кырааскалыыбын. Ол бамперы баҕас маннык ыстарабын. Кыраҕаста буоллар. Ото хайдах бэҕин рекламалаан хаҕалаабыккыный дьоннор хайдах билэллэрий эйигин холобура бу манан дьарыгырар диэн? О реклама суох тормозной радио хайыыр буолла. Дьонтон истиһэннэр иһин таххаллар. Оттон атын даҕаны туохтан кэлээччиктэр улуустартан иһин кэлэн оҥотторооччуктар. Сып-сап курдук. Таһыанам чэпчэки буолла. Олуһун эбилик буолар хаччы. Бэйэм элбэх оҕолоох буоламмын хайда эрэ дьоммун аһатаары хаччы киллэрбит киһи диэн дьарыгырдаҕым дии. Үчүгэй. А бу таска тахха бу тэптэрэммин үөрэтэ турабын. Үөрэтэ турамын. Туота куурара, куурбутун кэннэ аалыыта. Краскатын, шпаклевкатын иин барытын бэйэлэрэ аҕалаллар. Баһаатар туга геометрията хамнаабыт кэннэ. Бу тардан. Муннугу таһаардахха интонеттээх. Оттон дьарыгырдахха ин тимир тугун билэҕин. Туох тардарын хайыырын. Сорох дьон бэйэлэрэ көннөрө сатаан бааҕалар. Олор холобура бу бу киирии выпуклас баар. Маны ортотуттан манна астаран таһаарар. Оннук гына маннык кытыыттан уоран таһаарар. Кинилэр оннук гына сатаан бараннар аҕалаллар онтуктара уже били тимирин умнара ааһыллар. Онтуктара чэ ыарахан таххара. Элбэх үлэни эрэйэр. Дьиҥинэн маннык көрдөххө улахан баа курдук гынан кытыыттан хантан ыраастардахха били пюре бааҥката курдук пух гынаалааччы. Ороҕор. Оннук. Ото бу нуучча кэнэ туох буолла? Однокомпонентка биир кыраасканна ыстара. Отуен амаакка киэнэ трехкомпонентнай ол грунтовкалыыгын, краскалыыгын, лаахтыыгын. Нуучча кэнээр оннуга суох. Тоҕорохторго бар. Дөссө билигин маркаларга перламутр диэн бар. Ол вообще түөрт компания. Краскатын ыстараҕын, онто перламутр диэн ыстараҕын, онтон дьалаахтыыр. Дьиҥинэн, оттон мин тугум условиям мөлтөһүөр оҕус. Дьиҥинэн били туохха куһаҕан маннык краскалыырга гынан баран били эппиккэ дылы для сельской местности диир курдук. Ити ойоҕоһунан манна улахан оҕус гараж туттубут киһи үрдүгүн диэн баар, былаан баар. Дьэ бу уонна бу биир дьарыккынан дьоҥҥо ыраас уунан хааччыйар эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный уонна билигин төһө элбэх сакаас киирэрий ол туһунан? А мин бу тугу администрациялар биэртэрэ дьарыгыр диэннэр нэһилиэнньэни нэһилиэнньэҕэ ыраас уута хайаан оҥороҥҥун дьарыгыр диэбиттэрэ. А так туох буо? Администрация балансатыгар турар буолбут. Уотун иһин кинилэр төлүүллэр. Мин чисто бэйэм бу уу куттарарбын уонна бу бутүүллэрбин, бу хаппахпын иһин бэйэм булунабын. Оттон билигин бу кыһыҥҥы өттүгэр хакас наһаа буота отто иһин иһин киирэр. Олох уох диэбэт буолла. Тэрилтэлэр хакаастылар основной. Ити оскуола, кулууп иһин мантан ыла. А так туох кыаната бу бэйэлэрэ кэлэн манна куттараллар хороҕо. Эбэтэ бэйэлэрэ кэлэн ылаллар, бутыыла атастаһаннара. Оннук мөһөөк мөһөөккө ылаллар. Оттон ити бэйэм илдьэн дьиэлэригэр илдьэн биэрэр буоллахпына балтараа мөһөөк. Онон иһин үчүгэй оттон. Уубун бодобуос бодобуоска куттарабын. Тохтоо билигин көрдөрүөм. Бу манна бу икки кууктаахха бодобуос кутар. Онтон бу балтараа кууктаах уже фильтрдаммыт уу буолар. Ыраас. Бу мантыкайым бу туохтар саха фильтр диэн тэрилтэ туга. Бу угольный фильтр бу буоллаҕына туох минерализатор диэбит курдук. Иһэ барыта кумах, түгэҕэ кумах, үөһэ таас, ол тиэрэ сааһар. Бастаан бу грубайын бу угольный фильтр ыраастыр. Онтон уже манан эргийэн баран бу бүтэһигэр туох диэн ультрафиолетовай стерилизатор диэн нөҥүө ааһар. Туох баар бактерияны баартын өлөрөр. Ити нөҥүө аастаҕына. Тоҕо эрэ ыраастыыбыный? Вот бэйэтэ автоматически ыраастыыр. Мантан ылан бэйэтэ көрөр бу манан олох кирдээх буоллаҕына бытаан баатык ыраастыыр. Бэйэтэ тугу хайда быһаарара буолла. Өр баҕайы ыраастыыр оттон ити холобура кыһын хороҕор туохха куттарааччык. Бүлүүттэн, водокашкаттан ып-ыраас уу таһааран кутааччыктар. Оччоҕуна түргэн баатык эргитэн быраҕар манна. Саша Михайлов мин битиэхэ лээх бэртэрэ диэммин бөлөхтөөхпүн. Ол онно кини главный артыыһым буолар. Сүрдээх кини аҕата даҕаны, ийэтэ даҕаны сүрдээх талааннаах дьоннор бу артыыс өттүнэн ийэтэ хоһоон иин суруйааччы. Онтон Саша бэйэтэ буолана биһиэхэ үс сыллааҕыта кэлбитэ. Уонна оттон били алҕаска киирэн баран дьэ ол онтон тахса илик. Сүрдээх үчүгэй артыыстыыр, монологтуур, барытын бары гынар. Уонна оттон итини таһынан биһиэхэ кулуупка сыһыана диэн оттон бу биһиги кыһыҥҥы уубутун барытын киниттэн иһэн-аһаан олоробут. Онон астынабыт, кини үлэтиттэн да астынабыт, кини киһи быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыанынан эмиэ астынабыт диэххэ. Кыһыннары, сайыннары барытыгар ити уутугар манна испииһэктээн суруттаран ылабыт. Онон уопсайынан туһалаах баҕайы дьыала эбит ити. Уу боппуруоһа диэнтэн тыын боппуруос буоллаҕа ити. Оннооҕор кыһын ото киһи барыта төһө даҕаны муус ыллар, син биир итинник сибиэһэй ууга итинник уу наада эбит ыал аайы. Мен убаһаанна чааска Баарын эппитин курдук, 11 сылтан үлэлии сылдьабын, 2011-тэн, уоппарынан. Именно оттон бу туох манна сменаннан үлэ бу, түөрт смена. Мин иккис караулга сылдьабын, караулбутугар иккибит. Бу туох чааспытыгар икки Урал массыыналаахпыт. Ону отто бу массыыналары үлэм үлэм тугар бартын көрөөһүн, истээһин буоллаҕа бэлэмнээһин. Куруук исправнай туруохтаахтар буоллаҕа ууларын, күүһүн бартын. Уонна оттон бэйэбит эмиэ занятиелаахпыт. Туох конспект урунабыт. То манна ол хытыарбаттар диэххэ сөп көннөрү. Ити туох неделя аайы нормативын туттарабыт. Ый аайы учениеларга тэрилтэлэринэн учениелар иин буолаллар, занятиелар. Онно эн тахсабыт, үүрэбит. Аны туох эмиэ буолар. Бу ити ыаллары кэрийтэммит профилактическай үлэ эмиэ ыытабыт. Билигин туох диэн буола турар? Гараж диэн. Гаражтаах ыаллары кэрийтэммит эмиэ хэрэтэр үлэ ыытабыт. Баһаарда сэрэхтээх буолун диэммит. Аҕа баһылык бу курдук күн ахсын үлэ үөһүгэр сылдьар, дьонун иитэр сылтан булар-талар, эбии дохуоду аахсан араас хайысхаҕа үлэлэһэр. Маны таһынан өссө биир дьарыгынан, дуогабарынан сүөһүнү буоһуур эбит. Эбээм осеменатор этэ, ийэм осеменатор этэ. Олуһум бэйэм эми 2008 сыллаахха манна ПК баар эрдэҕинэ ПК через Саха агроплемҥа Дьокуускайга бараммын үөрэммитим. Бу техника осеменатор диэҥҥэ. Онтон ол үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын ол ПК-ҕа ото ПК ити хуох буолуор дылы тугунан асиминаторынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн бу туохха нэһилиэнньэҕэ туохтарга ыал ыал ыалга оттон ыал сүөһүтүгэр күн бүгүнүгэр дылы ол хайыыччым. Осеменениенэн дьарыгыра сылдьабын. Оттон дьон хин хайыыр, хиэмлэтэллэр, өйдүүллэр буоттан туох племенной үлэ буолла итинтикэйин. Үчүгэй туохтаах оҕус хиэмэтин ону аҕалан биэрэл ыыталлар быннарааттар. Онтуктара ол үчүгэй, тарбыйахтара үчүгэй буолаллар улахан иин. Боруода аата боруода буоллаҕа. Та билигин бу урут ити саха агроплемнары кытта бээлэрин кытта договордаһар буоллахпытына кэлин ити тендер диэн үөдүйэн ол икки сыл туохтары ветеринарнай туу кытта хайыһыдьыыппыт договордаһаммыт оттон билигин ити Ким эрэ диэн эмиэ гамма-строй диэбит курдук тэрилтэ тэрилтэ быйыл ылта. Оттон бу уже отчуоппутун иһин туттараммыт уже туох бүттэҕэ дии сезон быһааскыттан. Ону ол уже хиэмэлээппитин бэрибиэккэлээн, ректальнайдаан иин чахчы буоһаабыттар диэн уже отчуоттаан бүтэн турабыт. Холобура сылга төһө Оттон миэнэ тугум дуогабарым 120 төбөт. Оттон бу нэһилиэккэ иккибит биир Сухарова Саргылана Иннокентьевна диэн бар. Ол күнэ эмиэ сиэмэлиир. Ону икки уоламмыт ол. Бу биир нэһилиэккэ баарбыт.